Gloria al Señor, sean todos bienvenidos a Santa Convocación. Sean bienvenidos a la eternidad. Amén. Vamos a leer solamente dos escrituras para poner el texto del contexto. Amén. El fundamento de la palabra para poder posear en esta mañana la bendita palabra del Señor. Es Hechos 24 y 2 de Corintios. Le voy a pedir a mi hermanito Víctor Gómez que nos haga favor de leer las escrituras. Gloria a Dios. Así dice la bendita palabra de Dios. Habiéndole hecho señal el gobernador a Pablo para que hablase, éste respondió: porque sé que desde hace muchos años eres juez de esta nación, con buen ánimo haré mi defensa. Como tú puedes cerciorarte, no hace más de 12 días que subí a adorar a Jerusalén, y no me hallaron disputando con ninguno, ni amotinando a la multitud, ni en el templo, ni en las sinagogas, ni en la ciudad, ni te pueden probar las cosas de que ahora me acusan. Pero esto te confieso, que según el camino que ellos llaman herejía, así sirvo al Dios de mis padres, creyendo todas las cosas que en la ley y en los profetas están escritas, teniendo esperanza en Dios, la cual ellos también abrigan, de que ha de haber resurrección de los muertos, así de justos como de injustos. Y por esto procuro tener siempre una conciencia sin ofensa ante Dios y ante los hombres. Segunda de Corintios 5:1. Porque sabemos que si nuestra morada terrestre de este tabernáculo se deshiciere, tenemos de Dios un edificio, una casa no hecha de manos, eterna en los cielos. Amén. Amén. Gloria a Dios. Vamos a pedir al Señor que nos ayude en esta mañana. Padre bendito, estamos en tus preciosas manos, y de tus manos nadie nos puede arrebatar. Te pedimos en esta mañana, Señor, que nos hables. Necesitamos oír tu voz. Háblanos suavemente, tiernamente, de labios a oído, porque tu esposa espera, ansiosa, que el esposo le hable. Te lo pedimos creyendo en tu nombre nuevo y eterno, William Marion Branham, el Señor. Amén. Amén. Pueden tomar sus lugares. Vamos en esta mañana a oír la preciosa voz del Señor. Que nos ayude, hermanos, que nos hable. Queremos ver este mensaje, el misterio de la traslación. Quizás lo hemos oído una o dos veces, pero quisiéramos que nos quede más claro, para que no se pierda en ningún momento la intención del por qué estamos aquí. Sepamos qué estamos haciendo y sobre todo de dónde venimos y para dónde vamos. Estamos viviendo un tiempo donde todo debe estar con el cuidado posible, hermanos. Amén. Tenemos que tener cuidado
de todo lo que decimos. Porque el enemigo está atento, procurando ver si algo está errado. Pero Dios sabe hacer muy bien sus cosas y sabe cómo enseñarnos. Antes de iniciar, quisiera mencionar a unos hermanitos y mandar un saludo. Los hermanos que nos congregamos aquí, muchos de nuestros hermanos ya nos conocen por algunos videos que hemos enviado. Y conocen al hermano Víctor, al hermano Carlitos Inaray, al hermano Jaciel, al hermano Eduardo, la hermana Mari, la hermana Maribel, la hermana Ana, la hermana Angélica, y tantos más, la hermana Julia, el hermano Yosma, y tantos que estamos en este lugar. Yo quiero mencionar en este video y mandar saludos a nuestros hermanos que nos escuchan por las redes sociales, como son la hermana Marisela Ortiz. Saludos al hermano Gorgonio Urias, al hermano Pedro Peláez, al hermano Benjamín Branham, hermana Isabel, hermana Evelyn, la hermana Liliana, hermana Connie, hermano Mario de Jesús, al hermano Ney Santiago, a la hermana Concepción Alemán, a la hermana Mireya Martínez, al hermano Warner Castro, a la hermana María Núñez y a nuestro hermanito Fernando Cañas, y muchos más hermanos que nos faltaron por enumerar, que no me acuerdo, pero todos ellos, si me faltaron, disculpen porque no conozco los nombres de todos, pero todos, absolutamente todos, reciban saludos y bendiciones de sus hermanos de Acapulco. Este pequeño rebaño, amén, que es parte también de la Nueva Jerusalén. Gloria al Señor. Dios le bendiga mucho a todos mis hermanos donde quiera que se encuentren. Sabemos que están pendientes de esta bendición, han apartado un poquito de su tiempo para oír la palabra de Dios. Dios les bendiga muy ricamente. Shalom. Y vamos al mensaje. Hoy estudiamos la palabra y la miramos con nuestros ojos físicos, pero tenemos que pasarla por el filtro y mirarla con los ojos espirituales, ya que nuestro reino es espiritual. Aquí nos damos cuenta inmediatamente, hermanos, que el asunto no es físico. Estamos viviendo en una etapa que no tiene fin. Escuche bien esto, donde toda la gente, escuche, estamos viviendo en una etapa que no tiene fin, donde toda la gente del pasado hoy están manifestados aquí en cuerpos para juicio. Estamos en la etapa donde fuimos despertados para un juicio, y es la segunda muerte. Todos los que no estaban predestinados y que no fueron redimidos por el Cordero tendrán la segunda muerte, y nunca más se sabrá de ellos, porque es la muerte del alma. Hoy el mundo está lleno de gente solo para juicio. Si nos detenemos tantito a pensar eso, se oye muy duro. Nos detenemos a pensar. Entonces toda la gente que conocemos alrededor, donde quiera que vayamos,
¿Están pasando por un juicio? Así es. Todos están pasando por un juicio. Para eso fueron despertados, resucitados. Y todos aquellos que no fueron redimidos por el Cordero sufren la segunda muerte. Después del 2016 entró la segunda muerte, hace 8 años, y desaparecen como si nunca hubieran existido. Ahora, los predestinados no mueren, aunque sus cuerpos tengan que ir a la tumba. Su espíritu permanece para siempre. ¿Qué es lo que pasa con los santos? Es el cambio del cuerpo, como está escrito en 2 Corintios 5:1, que si este tabernáculo terrestre se deshiciere, tenemos otro esperando. Uno que tiene ojos, oídos, puede tocar, comer y dormir. Eso dijo el profeta. Esto no lo acepta cualquiera. Uno que pueda hablar, comer, dormir, mirar, oler. Si este se deshiciera, tenemos otro esperando. El mensaje es el misterio de la traslación de los escritos de nuestro hermanito Juan. Dios bendiga mucho a nuestro hermano. Amén. Dios lo guarde donde quiera que esté. Amén. Entresacando el maná escondido del mensaje del eterno William Mario Branham. Amén. Para la simiente predestinada. Por eso no es para todos. Es para unos poquitos, hermano, muy poquitos. La mayoría no lo van a aceptar, porque dicen que están equivocados, están torcidos, están blasfemando, son los herejes, están adorando a un hombre. Tiene que ser así su razonamiento, porque no tienen con qué recibir esta palabra. El razonamiento es un sentido del espíritu que les estorba. Pero los hijos y las hijas de Dios que tienen en su alma la simiente hacen contacto inmediatamente con la palabra simiente. No entra en razonamiento el Hijo de Dios. Acepta. Dijo el señor Branham, cuando no lo entienden lo creen y después el Espíritu Santo se lo revela. Amén. Porque fuimos adorados por ahí atrás en muchas denominaciones. Nos enseñaron tantas cosas tradicionales. Hay gente que todavía cree que comerse un pan en estas fechas de noviembre es pecado. No comas ese pan porque es de muerto. Le voy a decir algo. Yo hago pan. Y un día me dijeron, hermano, ¿usted hace pan de muerto? Le digo, no, porque la verdad está muy caro. Necesitamos pagar por un difunto y hacer pan de ahí, no. ¡Ay, hermano! Eso no. Pues ¿por qué le llamas pan de muerto? Si es pan de harina con azúcar, mantequilla y huevito, no es pan de muerto. Es pan para vivos. Los muertos ya no comen. Pero eso es idolatría, dijo el apóstol Pablo. Los ídolos nada son, no existen, son la mente de los malos. No existen. Pero tu mente sí está ahí, hermano. Pero dicen que la coca trae sangre de sacrificio. Traiga, no me interesa. Sé que me hace mal, no me la tomo. Nada que ver con la palabra de Dios. Lo quieren meter como doctrina.
No. Aprender a separar lo eterno de lo temporal. Este cuerpo corrompido come chicharrón, come carnita de puerco, come mole de guajolote, come chancho. Todo come esta carnita. Perdón, pues sí, esta carnota, ¿no? O carnita. Todo lo que le sirva, mi hermano. Le veo la pieza sota de pollo allí. Dice que era guajolote. No, era un híbrido, era pollo que también pierde dos. Y se están cayendo al tercer día de que engordan. Pero quiere la pieza más grande. Se está matando. Coca se está matando. Pues mándese si le gusta. Pero no lo meta con doctrina. Esto hace la diferencia. Dijo el Señor Jesús: no contamina al hombre lo que entra por la boca, porque va al estómago y baja a la letrina. Lo que contamina al hombre es lo que hay en su corazón. Que son herejías, contiendas, maledicencias, enojos y tantas cosas que está yendo en el corazón, tanta maldad. Eso contamina al hombre. Pero un tiempo me agarró la religión. Hermano, no podía comer en diciembre mandarinas, tejocotes, jícamas. No, porque eso es del diablo. Se lo echan a las piñatas. Y eso es una herejía, eso es tradición, eso es paganismo, eso es del diablo, me decían. Pobre, mis niñitos no comían. Comen un tejocote de escondidas. Que no vayan a ver los hermanos de la iglesia, porque nos van a decir que somos diablos comiendo tejocotes. ¡Qué terrible, hermano! Llenan las iglesias de ministros falsos, hijos de la serpiente, que meten prohibicionismo. Mi eterno Dios mataba una ardilla y se la comía bien sabrosa. Mataba una zarigüeya y la guisaba bien sabrosa. ¿No ha leído la historia de mi vida? Me lo dice. Aleluya. ¿Qué es la zarigüeya? Un tlacuache, hombre. Ratón comía también. Iba a cazar ratas y uno que otro pescadito para poder sobrevivir cuando era niño. Ahora usted dirá: no, yo no me como tlacuache. Pues está bien, no se lo coma, pero no lo meta como religión, no lo meta como tradición, no lo meta como doctrina. Amén. Aleluya. Este cuerpo de tiempo de por sí es malo. Aunque esté bien puro, aunque no coma nada de todo eso, si no tiene simiente de Dios en su alma, en vano está viviendo. Amén. En vano. Y lo alcanza la muerte segunda y desaparece como si nunca jamás hubiera existido. Se termina todo, absolutamente, y nunca jamás, eternamente, desaparece. ¿Y cuál es entonces el misterio de la traslación? Solo es para los santos del Altísimo, solo para la simiente de Dios, porque el espíritu del hijo y la hija nunca muere. Los hijos de Dios no vienen a ser, siempre han sido, solo se traslapan en cuerpos. Esto es la traslación de los santos. Siempre hemos existido y nunca dejaremos de existir, y estamos confinados a vivir eternamente en la tierra, porque la tierra fue hecha para los hijos. Aleluya. Pero tuvieron que venir también nosotros a hacer guerra, y como hijos tenemos que demostrar que la palabra dice: a los que vencieren. Amén, aleluya. ¿Que vencieren qué? Todo. Todo. Principalmente la incredulidad. Amén. Y a los que vencieren los haré columna en el templo de mi Dios, y nunca más saldrán de ahí. Apocalipsis 3:12 lo dice. Y Apocalipsis 2:17 le dice claramente: le daré a comer del maná escondido. ¿A quién? A los que vencieren. Aleluya. Y les daré a conocer
un nombre nuevo escrito en una piedrecita blanca. Es el nuevo nombre nuevo que nadie conoce, nadie, solo el que lo recibe. Lo hace individual, Dios. Y nosotros queríamos meter toda la familia. Estamos equivocados. No, si usted entra, gloria al eterno Dios. Porque usted no se eligió, Dios lo eligió. Qué poquitos, ¿verdad? Aquí se acaban las malas interpretaciones, porque Dios ya vino e interpretó su propia palabra. No es lo que yo diga, lo que alguien más diga, es lo que Dios, el eterno William Branham, ya dijo. Amén. Amén. Todo el mundo piensa, escuchen, todo el mundo piensa tener un cuerpo que puede pasar paredes, que se puede trasladar con el pensamiento. Eso no es así, es de otra manera. ¿No te lo dice el señor Branham en Conducta, Orden y Doctrina? Página 121, verso 191, dice: pero cada hombre o cada mujer que es cristiano aquí ya está glorificado en la presencia de Jesucristo, y usted ya tiene otro cuerpo. Usted no lo tendrá algún día, usted lo tiene en estos momentos. Amén. Desde aquel momento vino esa revelación y pocos lo entendieron. Y luego el mismo Conducta, Orden y Doctrina, página 93, verso 37, dice: la vida que usted vive aquí está reflejando la herencia que usted recibirá cuando usted se vaya de aquí. ¿Entiende? ¿Qué vida está viviendo usted ahora mismo? Ya está reflejando entonces quién es usted. Y viene la tristeza. Y entonces mi tío anda de borracho. La vida que está viviendo, ya sabe lo que le está esperando. La vida que usted vive aquí refleja lo que usted recibe cuando se va. Se perdió. ¿Cuántos están viviendo la palabra? Yo no quiero preguntarle cuántos saben la palabra. ¿Cuántos están viviendo la palabra? Vivirla no es cuestión de imaginación, hermano. No. Vivirla no es cuestión de que usted la sabe. No. ¿Qué significa vivir la palabra? Es que ya no vive usted. Y si es el Eterno viviendo dentro de usted, ¿cuál es la actitud de ese Eterno que dice que está viviendo en usted? ¿Cómo es la actitud que se presenta? No somos religiosos que venimos aquí y nos hacemos los muy santos. Y Dios te bendiga, hermanito. Gloria a Dios, Dios te bendiga. ¿Cómo estás, hermano? Bendecido. Y luego resulta que no tiene ni para los chicles, no tiene ni un peso en su bolsa. Como dice, no, espiritualmente, dijo el señor Branham, Dios lo bendice a usted primero espiritualmente y luego viene espiritualmente y económicamente le sigue. Amén, aleluya. ¿Cómo que no? Pues Dios le está aprobando. Va de la mano. Va de la mano. Dios honra al que le honra. Amén. Dios no miente. ¿Qué pasa entonces? ¿Estamos viviendo la palabra o solamente la sabemos? Hermano, luego la carne se ofende, pero es verdad. ¿Qué tal si usted tiene en su mente progresar? ¿Qué tal si tiene en su mente progresar? Si es hijo de Dios, no le va a resultar. Pero si no es hijo de Dios, entonces va a progresar.
Los hijos de Dios nunca han sido progresistas. Y no se sienta mal por lo que estoy diciendo, pero tenemos de ejemplo a nuestro hermanito Juan, puro sufrimiento. Usted ni sufre, lo veo bien gordito. Es puro sufrimiento servirle a Dios. Creerle a Dios es puro sufrimiento. ¿Quién dijo no va a tener una? Ahora dicen muchos, ahora soy feliz, tengo a Cristo en mi corazón, en mi cabeza. No tiene nada. Son pobres desarrapados. Ando feliz, ando contento, eso es la carne. ¿Qué es? Sufres el silencio. Sufres. Y te duele ver a tu hermano sufrir. Amén, aleluya. Y le procuras ayudar a tu hermano cuando puedes. Amén. Y compartes con él cuando hay necesidad. Ya no vives para ti, vives para los demás. ¿De qué sirve que vivas para ti si ese no es el ejemplo a seguir? Dijo el Señor Branham, Cristo vino a servir a los demás. Él nos dejó un ejemplo y William Marion Branham vino a vivir para los demás. Amén, aleluya. Sí, amén. Si vives para ti mismo, estás engañándote. Estás procurando que te vaya bien. Yo le pregunto, hermano, ¿para qué quiere tanto dinero? ¿Para qué? Hay quienes dicen, no, si tengo muchas deudas y para qué te endeudas. ¿Para qué quiere tanto dinero? ¿Para qué? Cuando aceptamos que no tenemos nada, escuchen lo que le voy a decir. Cuando aceptamos que no tenemos nada, Dios le da lo suficiente que necesita para vivir. Pero aprenda a aceptar que no tiene nada. Y no espere tener. Porque aunque no tenga nada, si tiene la palabra en su alma, lo tiene todo. Amén, aleluya. Todo. Sí, amén. Pero le aseguro que aquí nadie pasa hambre. Lo veo todos gorditos. Y cada vez más gordos. Quiere decir que no les hace falta nada. ¿Por qué se me engordan mucho? Porque procuran la carne. Procuran la carne. ¿Por qué no se van al ayuno? ¿Por qué no se vienen aunque sea al servicio en ayuno? No, porque me va a dar un mareo. Tan débil está. No es que tengo diabetes. ¿Y qué tiene que tengas diabetes? Para Dios no es nada. No, es que tengo colesterol alto. Y por eso come tanta grasa, tanto aceite, tanta cosa. Hay quienes se enferman y se andan queja y queja, queja y queja. Diga, soy sano en el nombre del eterno William Marion Branham. Aunque esté enfermo, hombre. De todas maneras la tierra ya lo está reclamando ese cuerpo viejo. ¿Para qué ama tanto ese cuerpo chueco? Hay otro esperando. Amén. ¿Cuántos quieren cambiar de morada hoy mismo? Todos tienen planes, ¿verdad? Pero cuando Dios dijo que se termina, se termina. Nomás viene un paro cardiaco y se ve para el piso. Llévelo rápido con el doctor. Pero cuando lo llevan le damos los dos. Y su cerebro queda con un 10% vegetativo. Se acabó. Ya va para otro cuerpo. Pero si vio esta botarga, luego se enoja a alguien. ¿Por qué le dice botarga a mi cuerpo? No, le estoy diciendo al mío, no al de usted. Al mío estoy diciendo botarga. El de usted no sé cómo se llama. Amén.
Y amén. Amén, aleluya. Miremos otra escritura. Conducta, orden y doctrina 505. Aquí quiero leerlo completo. ¿Sí? Quiero que les quede claro. Quiero que les quede claro. De la boca de Dios. Amén. Página 504. Dice, cuando un bebé se está formando en la matriz de la madre, desde el instante que es colocado allí, primero un espíritu, y a medida que ese espíritu empieza a cubrirse de carne, un pequeño germen de vida empieza a cubrirse de carne, y tan pronto como sale de... Ahora, en la matriz solo son pequeños músculos, temblando y estirando. Sabemos esto, son células. Al igual como si tomáramos un pelo de caballo y lo pusiéramos en un frasco con agua, se cubre y se mueve, y si usted lo toca, salta. Así es un bebé. Pero tan pronto como nace en este mundo y respira su primer aliento, entonces, y hasta entonces, llega a ser un alma viviente. ¿Ven? Porque tan pronto como el cuerpo terrestre nace en el mundo, existe un cuerpo celestial, o sea, un cuerpo espiritual para recibirlo. Tan pronto como este cuerpo natural es deshabitado, o sea que se muere, pues, existe un tabernáculo celestial esperando. Porque sabemos que si la casa terrestre de nuestra habitación se deshiciere, tenemos una habitación celestial esperando. Escuchen, no se lo pierdan. Tan pronto como el bebé es colocado en la tierra, en carne, existe un cuerpo espiritual esperando para recibirlo. Y tan pronto como el cuerpo espiritual, o más bien, el cuerpo natural es deshecho cuando muere, existe un cuerpo espiritual esperando. ¿Lo ven? Una teofanía que nosotros llamamos, ¿ven? Una teofanía. Le preguntan al hermano, ahora ¿eso es temporal? Mientras esperamos la resurrección de este cuerpo, no se lo pierdan, escuchen. ¿Es esa condición que viviremos hasta que éste sea resucitado? Esto aún no ha sido revelado a los hijos de los hombres. Yo sé que lo vi, ¿ven? Pero no sé qué clase de cuerpo es. Pero yo sí podría sentirlos de la misma manera como yo siento sus manos o cualquier otra cosa. Por supuesto, esto está grabado en cinta y ustedes quizás lo estén escuchando aún años después que yo me haya ido. ¿Ven? Y aquello, lo que haya sido, ¿ven? Yo estaba tocando a esa gente y los abrazaba y era tan real como lo son ustedes, pero a la vez ellos no comían, no bebían, no había ni ayer ni mañana. ¿Ven? Eso era la eternidad. Y bien, cuando esa habitación, ellos vinieron de allí con ese cuerpo y regresaron a la tierra. Y esa clase de cuerpo que ellos tenían se vistió de inmortalidad. El polvo de la tierra se metió a esa teofanía de alguna manera y ellos llegaron a ser humanos nuevamente. Tuvieron que comer como lo hicieron en el huerto del Edén, ¿ven? Porque sabemos que si la casa terrestre de nuestra habitación se deshiciere, tenemos una esperando. Yo espero que lo haya entendido. Venimos de cuerpo en cuerpo hasta que llegue el último, y ese entra una teofanía. Mientras somos traslapados de cuerpo en cuerpo, cuando el niño está en el vientre solo son músculos, células, hasta que nace, entra el alma viviente.
dice el profeta, como un pelo de caballo cuando está en el vientre. Lo mete a un frasco de agua y lo tapa y de pronto se empieza a mover y de repente salta, como que cobra vida, pero no hay vida todavía. El profeta le llamó vida latente, nada más. Pero reciben el Hijo de Dios, el alma y el espíritu cuando nace. Amén. Y ahí empieza por su cuenta. Pero cuando eso se deshace, este cuerpo que creció, le preguntan, ¿así estaremos? Dice, no ha sido revelado. Esto no ha sido revelado aún a los hombres. Hoy ya es revelado. Cuando él contesta la pregunta, si esto no ha sido revelado aún a los hombres, pero el séptimo sello está siendo revelado. Es de un cuerpo a otro cuerpo. Cambia de morada hasta que llegue el último. ¿Será este el último? ¿Será el último cuerpo que tiene el Hijo de Dios? El Hijo de Dios no es el cuerpo. El Hijo de Dios es el Espíritu. Y estos cuerpos solamente nos sirven para que el Hijo de Dios venga a adorar. Porque el sonido que sale de su boca viene del Espíritu y adora a su Creador. Y el cuerpo sirve como micrófono, como esto. Y decimos amén, gloria a Dios. Micrófono bueno tenemos para decir te alabo, Señor. Gloria, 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 gloria a tu nombre, gloria. Es un micrófono que traemos integrado. Pero ya no le canta a la cucaracha, ni al caballo, ni a la mujer. Ahora le canta a su Señor. ¿Y este sirvió? ¿Alguien lo hizo? Dice, sí le da volumen, claro, sí le da volumen. Sí le da volumen. Somos un micrófono de Dios. Para Él se dé gloria a sí mismo. Este misterio no lo conocen las mayorías, ni los que dicen ser del mensaje de la hora, no lo conocen, porque solo está siendo revelado por Juan. Esto está dentro del séptimo sello. El séptimo sello declara quién es William Marion Branham. Y William Marion Branham dijo, el séptimo ángel a mi derecha, el más destacado de todos, él tiene la revelación del séptimo sello, lo que he esperado toda mi vida. Pero cuando esto empiece a ser revelado, correrá más de 10,000 de mis amigos. Porque van a decir, ¿cómo es posible que están diciendo eso? Si nosotros apenas va a venir el rapto y vamos a la gloria y en los aires vamos a tener una mesa de kilómetros y vamos a comer allá birria de chivo. ¿Quién dijo eso? Así nos decían allá atrás. Habrá una mesa grande, kilómetros y kilómetros, y estaremos sentados ahí esperando que sirvan los meseros. Los ángeles van a meserear. Ahora ellos toman su barbacoa de chivo. ¡Qué cosa! Y nos gustaba eso. Vamos a comer aquel día con refresco, con agua de sabor. Todavía. Pero llegó la revelación para quitarnos la venda de la ignorancia. Ahora sabemos cómo es el asunto. Se va el hermano mañana y a los 5 minutos de que se vaya está en otro cuerpo. Y enterramos ese cuerpo viejo. El hermoso ahí. Vuelve a la tierra donde vino. Pero el Hijo de Dios ya está en otro cuerpo, alabando a Dios. Eso es traslación de los santos, no reencarnación. Porque luego muchos confunden y dicen que es reencarnación. Reencarnación es una doctrina satánica de la India. Esto no es reencarnación, es traslación de los santos. Solamente el Hijo de Dios lo recibe. Los demás no.
Por eso este mensaje está enfocado únicamente a los hijos de Dios. Si alguien es hijo de Dios, dice amén a la palabra. Y el que no es hijo de Dios dice, están errados totalmente, blasfemia, herejes, y se lo rasgan sus vestiduras. También lo hicieron ya en Israel. Los 70 rabinos y Caifás se rasgaron su vestido cuando Jesucristo dijo, el Padre y yo uno somos. Y le dijeron, te haces igual a Dios. Siendo hombre te estás haciendo Dios. Dijo el señor Branham, eso no era así. No era el hombre haciéndose Dios, era Dios haciéndose hombre. Hoy es igual. Dios se hizo hombre como el Espíritu Santo y tuvo su nombre, tiene su nombre, puso su nombre eterno en un hombre y le puso William Marion Branham 3 veces el 7. Perfección y plenitud. Aleluya. Y miren lo que dice aquí. Cuando esa habitación, ellos vivieron allí con ese cuerpo y regresaron a la tierra, ¿ven? Alcanzan a ver que murieron de nuevo. Y esa clase de cuerpo que ellos tenían se vistió de inmovilidad, el polvo de la tierra. Ojo acá, ojo. Se metió en esa teofanía de alguna manera y ellos llegaron a ser humanos nuevamente. ¿Ven el cambio de cuerpo? No es fácil de entender. Si a usted mismo le está costando trabajo, ¿se imaginan los demás? Tuvieron que comer como lo hicieron en el huerto del Edén. Porque sabemos que si la casa terrestre de nuestra habitación se deshiciere, tenemos una esperando. Nosotros hemos vivido por todos los tiempos, solo que no recordamos. No recordamos nada, hermanos, qué fue nuestro pasado. Pero aquí estamos siendo parte de esa resurrección. Miremos este último pasaje. Un hermano que estaba muriendo y él estaba dormido, se despertó y comenzó a estrechar manos de personas como su padre, su madre, hermanos que habían muerto 50 años allá atrás, pero él los vio en esos cuerpos físicos en su congregación y en su casa. Ahora, si habían muerto 50 años atrás, ¿por qué estaban ahí? Porque su espíritu no murió, pasó a otro cuerpo. Eso es lo que el hermano que estaba muriendo reconoció, los espíritus en cuerpos nuevos. Amén. Amén. ¿Cómo le vamos a hacer nosotros para aceptar esto? No esta vista, tacto y oído del exterior. Esto no es lo que se traslada a otros cuerpos, no. Porque esto que está a la vista, lo que nosotros vemos, está sujeto a muerte. Morirá. Pero la parte interior que tenemos nosotros, la parte de aquí adentro, el espíritu, esa es la persona que no puede morir. Esa es la persona en la cual comienza la nueva vida. Cáptelo bien. ¿Quién comienza la nueva vida? El ser interior, no el exterior, no el que está moviendo. Ese sigue la misma vida de siempre. Más correcto en su andar, seguro. Pero es la nueva vida de este nuevo nacimiento. Esto edifica a otra persona en la imagen de esta persona. Todo alrededor de esta vida, todo alrededor es diferente espiritualmente. La nueva vida, el nuevo espíritu dentro de este cuerpo, para el nuevo ser, todo es nuevo. Amén, aleluya. Es nuevo el nombre de Dios, es nueva la palabra, es nueva la Biblia, es nueva la tierra, es nuevo los cielos es la palabra, todo es nuevo para el ser interior. Pero para el exterior, ve lo mismo, lo mismo y lo mismo. Pero este ser ya nos impacta. Porque al interior, te aseguro que todo es nuevo. Vino la resurrección
Vino el rapto, vinieron las bodas del Cordero, vinieron Moisés y Elías, vino la gran tribulación, vino el milenio y todo es cosa del pasado. Espiritualmente estamos en la eternidad reuniéndonos en santa convocación. Póngase de pie, vamos a darle gracias al Señor. Bendiciones para todos mis hermanos, que sea de bendición, que sepan que todo es nuevo. El misterio de la traslación, cómo es que solo estamos un poco de tiempo en este cuerpo y se tiene que ir. Ya vivimos allá atrás muchísimas décadas, siglos, y hoy en otro cuerpo, y también se tiene que ir, porque este cuerpo no es eterno, ni el de usted ni el mío, y el mío ya está más viejito, 63 años cumplidos. Todos tenemos 3 rayos de luz cósmica en nuestro cuerpo. Dijo el señor Branham, a los 20 se muere el primer rayo, a los 40 se muere el segundo rayo de luz cósmica, y a los 60 el tercer rayo, y de ahí para adelante solo vivimos por la misericordia de Dios. ¡Aleluya! Alabado sea el Señor. Bendiciones, pueblo del Señor.